اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Альгьамдулиллагь, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яшавундан 94-нчю дарсгъа гелдик. Бу дарсда шу Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Каабаны алгъан гюн этген насигьаты. ثم خطب عليه الصلاة والسلام خطبة. Шонда Пайхаммар алайгьиссалам хутба этди. أبان فيها كثيرا من الأحكام. Шонда баян этди кёп шариат гьукмуланы, гьалал-гьарамны, ислам динни гьукмуларын. Нечик? ألا يقتل مسلم بكافر. Капир адамны экиси де ябушуп, бусурман адам капирни оьлтюрюп къойса, шо капир гелип, янгыдан шо капирни адам барып, бусурман адамны оьлтюрмеге ихтияр ёкъ деген. Гьали бусурман бусурманны оьлтюрсе, шо бусурманны адамлары ярай оьлтюрмеге, шо бусурманны буса да. ولا يتوارث أهل ملتين مختلفتين. Эки тюрлю миллет бир-бирине варислик этмес деген. Капир адам оьлсе, бусурман адамына варислик этмей ондан къалгъан имуществогъа. Бусурман адам оьлсе, капир де варислик этмей бусурман адамдан къалгъан имуществогъа. ولا تنكح المرأة على عمتها أو خالتها. Къатынгиши эрге барма ярамай дяткасына, яда ата якъдан болсун дятка, ана якъдан болсун дятка. والبينة على من ادعى. Ким бир затны дав этип эрише буса, шо доказательство гелтирме тарыкъ оьзю, оьзю айтагъан сёзге бир башлап. واليمين على من أنكر. Бириси адам огъар не гелтирме тарыкъ этмегенлигине, ант этип къойса бола деген. ولا تسافر المرأة. Къатынгиши ёлгъа чыкъмасын деген сапаргъа, مسيرة ثلاثة أيام, уьч гюнлюк ёлгъа деген. إلا مع ذي محرم, магьрам адам булан тюгюл эсе. Магьрам адам эри, эркъардашы яда уланы, шолай, агъасы болсун, улатасы болсун. ولا صلاة بعد الصبح والعصر, эртен намаздан сонг къылынагъан сюннет намаз ёкъ. Экиндиден сонг да шолай ёкъ деген. ولا يصام, ораза тутмасын, يوم الأضحى, Къурбан байрам гюн, ويوم الفطر, Ораза байрам гюн. ثم قال, сонг айтды: يا معشر قريش, гьей Къурайш халкъ, إن الله قد أذهب عنكم, сизден Аллагь тайдырды, نخوة الجاهلية, жагьилият вакътини, ай, ислам дин гелгинче алдын айта. وتعظمها بالآباء, аталар булан абурлу болуп, аталар булан оьктем болгъан затны да тайдырды. والناس من آدم وآدم من تراب. Инсанлар бариси де Адамдан тувгъан, ва Адам буса топуракъдан яратылгъан. ثم تلا هذه الآية. Сонг шу аятны охуду: يا أيها الناس إنا خلقناكم. Гьей инсанлар, биз сизин яратдыкъ. من ذكر وأنثى, эргиши этип ва къатынгиши этип. وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. Ва сизин этдик тайпалар, тухумлар, бир-биригизни танысын учун ва билсин учун. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Лап да сизин сыйлыгъыз, яхшыгъыз, аталар булан аталары яхшылар тюгюл, Аллагьны алдында Аллагьдан бек къоркъгъаныгъыз. إن الله عليم خبير. Аллагь гьар ишин яхшы биле ва гьар затны, бар затны хабарын да береген Аллагьдыр. ثم شرع الناس, сонг инсанлар башлады, يبايعون رسول الله, Пайхаммар алайгьиссалам булан къол, ислам, бусурман болмагъа къол берме башлады. وممن أسلم في هذا اليوم, шо гюн Муавият бин Абу Суфьян бусурман болду. وأبو قحافة, Абу Бакр асгьаба радияллагьу ангьуну атасы да шо гюн болду бусурман, дей. Абу Бакр асгьаба атасын алып гелди, дей, гёзлери де сокъур эди, дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ону гёрген заманда, قال, айтды, дей: هلا تركت الشيخ في بيته, атангны уьйде къойгъанмысан? حتى أكون أنا آتيه, мен гелер эдим атангны янына оьзюм, деген. فقال أبو بكر, айтгъан: يا رسول الله, гьей Аллагьны элчиси, هو أحق أن يمشي إليك. Шо мени атам оьзю тийишли сагъа юрюп гелмеге, сен юрюп огъар бармакъдан эсе, деп айтды, дей. وقد فرح الرسول صلى الله عليه وسلم. Аллагьны элчиси бек кёп сююндю Абубакарны атасы бусурман болгъанына. وجاءه رجل يرتعد خوفا. Бирдагъы гиши гелди, къоркъуп, къартыллай туруп. فقال له, огъар айтды Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: هون عليك، هون عليك, енгил тут оьзюнгню деп айтды. Ай, инжинме, о гьалда къоркъма. فإني لست بملك, мен пача тюгюлмен, о пачалардан къоркъагъанда йимик сагъа къоркъма тарыкъ тюгюл. إنما أنا, гертиден де мен, ابن امرأة من قريش, Къурайшны бир къатынларындан бир къатынны уланыман. كانت تأكل القديد, мени анам да къуругъан эт ашай эди деп айта. قديد اللحم المجفف деп айта, къуругъан эт. Ибну Мажагь шолай риваят эте. Бизде къуругъан этни бир бек гьал булан, арив асил эт йимик ашай чы. Арапларда шолай баягъы къурутуп сакълай болгъан да дагъы ярлылар. Шолай, иншааллагь. أما الذين أهدر رسول الله صلى الله عليه وسلم دمهم, амма Пайхаммар алайгьиссалам оьзлени къанын гьалал этген адамлар, ай, къанын тёкмеге, فقد ضاقت عليهم الأرض بما رحبت. Нечакъы дюньяны топурагъы эркин буса да, шолагъа тарчыкъ болду дей. Къайда баргъанын билмей. فمنهم, олардан бирлерине حقت عليهم, азап тийишли болуп, Аллагьу Тааланы янындан азап тюшюп, олар оьлтюрюлдю дей. Бирлери бусурманлар оьлтюрген, къолгъа тюшгендир дагъы. ومنهم من أدركته, бирлери буса, оланы Аллагьу Тааланы языкъсынмакълыгъы болуп, олагъа бусурман болду дей. Иная деп айта. Аллагьу Таала шоланы яны болуп, гьайын этип, ислам динге тюзледи дей. Бар зат Аллагьу Тааланы къолунда. فعبد الله بن سعد بن أبي السرح, гьа шо къанын тёкмеге гьалал гелген бириси, لجأ إلى أخيه من الرضاع, رضاع. Оьзюню эмчек къардашына баргъан. Усман бин Аффан, Усман асгьаба бар чы, радияллагьу ангьу, халифа дёртюнчю. Ону янына барып, ондан талап этген: «Магъа парахатлыкъ бер, Пайхаммарны янындан магъа бирев де тиймежекге». Яхшы, فغيبه عثمان, Усман асгьаба ону яшырып тургъан. Тамаша чы, Пайхаммар алайгьиссалам ону къанын тёкмеге гьалал этген, Усман асгьаба ону яшыра. Как понять? حتى هدأ الناس, инсанлар бир парахат болуп битгинче. Сонг ону гелтирди Пайхаммар алайгьиссалам янына. Яшырып къутгъармагъан, къачырмагъан, алып геле. وقال, айтгъан: «يا رسول الله», — деген. «Гьей Аллагьны элчиси, قد أمنته فبايعه. Мен шугъар парахатлыкъ бердим, сен шугъар къол бер», — деген, бусурман болажакъгъа. فأعرض عنه عليه الصلاة والسلام, Пайхаммар алайгьиссалам مرارا, нече керен шугъар арт берди, къарама сюймей шугъар дей. ثم بايعه, сонг ону булан да парахатлыкъ этип къол алды дей. فلما خرج عثمان, Усман да, шо Абдуллагь да чыкъгъан заманда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «أعرضت عنه, мен шондан арт бергеним, — дей, — ليقوم إليه أحدكم, сизден биригиз туруп, فيضرب عنقه, шону башын тюшюрсюн», — деп айтып дей. Шончакъы да бек инжитген болгъан Пайхаммарны шу гиши. Ким болгъан? Абдуллагь бин Саад бин Аби Саргь. Саадны уланы Абдуллагь. فقالوا, онда бирлери айтгъан: «هلا أشرت إلينا, бизге бир гёз къысып барчы, бир орам этип къойгъан бусанг», — деп айтды дей. Гьали пачалар этеген кюйде. فقال, айтды дей: «لا ينبغي لنبي, пайхаммаргъа тийишли тюгюл, أن تكون له, огъар болмагъа, خائنة الأعين, хыянатчы гёзлю», — деген. Бу айта буса, прямой айта, айтмай буса, къоя къоя. Гёз булан гёз къысып барчы. Олай левый движениялар, осал затланы этмеге тийишли тюгюл деген. Ондан алдын да бусурман болгъан болгъан о. Ондан алдын бусурман болгъан болгъан о. Динден тайгъан болгъан. Маккагъа къайтгъан. Ну, ахырда шо гиши янгыдан бусурман болуп, бусурманлыгъы да арив болуп, гьатта Умар асгьаба ону бир-бир ишлер тапшуруп, ону бир бусурманланы бир рабочий этген болгъан. Гёресен, дагъы бир-бир адам бар, бек къыйын этсе адамгъа, гечмеге де сюймейген гьалгъа да салып къоя бирлери. Амма Икримат бин Аби Жагьл, Абу Жагьлны уланы Икримат къачгъан. И ону хабары бар гючлю, не этген, къайда баргъан, къай тарап тутулгъанда не этген. Иншааллагь рагьман, гелеген дарс охужакъбыз. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا